I ni'n agosau at ganlyniad fan hyn yn osbarth yr heffrod o Darw Charolais, dim dwywaith amdani. Maen nhw yn eu llinell, ai dyma fydd y drefn derfynol, pwy o wir, ond dyfan pari, ffer Maesteran, mae chynlleth sydd â fi yma yn gwmni o hyd ac dosbarth da, ni wedi mwynhau hwn. Do, dyn ni wedi mwynhau hwn, do. Mae fi 17 dal yn y safle cyntaf fan hyn a hyn o bryd. Y beirniad yn symud chydig ar y canol, falle. Mae yna chydig o symud i bod ar y drefn yn y canol yn does. Mae'r Heffer o'r Alban yn yr ail safle. Heffer Elgan Evans wedyn yn drydydd ar hyn o bryd a Denley Jenkins yn bedwerydd. Mae yna symud wedi bod yn y drefn yna. A twa braf i weld bod y beirniad yn neud siŵr bod pawb yn cael chwarae teg ac yn cael cyfle iawn ma'n dy fe. Yndi, so i ddigon hawdd jyst oedd cyntaf gael yna fo amser, ond mae eisiau gwneud y job yn iawn, mae'n amlwg. Mae'n dod nôl unwaith eto at yr Heffer o'r Alban o Ffaith. Dosbarth anodd iawn i feirniadu, swn i'n dweud. Ydy, dwi'n cytuno â ti dyfan. Dosbarth hynod o gystadleuol, chwarae teg. Ond mae fe'n agosau, dwi'n meddwl, at benderfyniad. Stephen O'Kane, rhif 17, honna sydd yn y safle cyntaf, a dwi'n meddwl fydd na newid yn hynny o beth. Falle fydd na newid yn y safle ail a trydydd fan hyn. O'n i'n meddwl na nawr, rwy'n mynd newid. O'n i'n gwylio'r beirniad gynnau wrth i Heffer Elgan gerdded o gwmpas. Fi oedd e'n edrych arni am spel, ti'n Cyn i'n gweld yn rhoi llaw i law ar yr ochr unwaith eto. Ar ochr yr anifel. Neu siŵr bod digon o gig, digon o fraster ar yr asenyn am afen, dy fe. Maen nhw wedi digon o cyfer, fel maen nhw'n gweud yn dy fe, ym mhob man. Ie, dyna mae beirniad yn edrych ar. Mae dal yn edrych ar y safle ail a Heffer Elgan yn drydydd fan'na. Ta i smart iawn o fi fan. A dag i dei neis, ti'n iawn, o'n i'n meddwl na, gynnu. Fi ofyn lle mod i gael hwnna. Dei lliwgar dros ben. Jacket bach neis da gefyd. Smart iawn. Mae jyst nôl gyda Heffer y teulu Rowlands ma fer hyn o bryd, sef Elsa. Fern Penegelli yma, mae'n trial tynnu ddi nôl. Mae fe eisiau gweld hon unwaith eto wrth ochr y lleill. Chos oedd wedi bod yn pellau wrth y grŵp. Esbel oedd yr Heffer yn rhyw symud ar ei thraws o hyd yn doedd, ond mae wedi tynnu ddi nôl nawr at y gweddill. Pwysig bod nhw'n ymwneud i gilydd ac y gweld nhw'n iawn. Cyn i'n gweld llun da o'r dair Heffer sydd yn y safleoedd cyntaf. Mae'r Heffer yna yn yr ail safle yn sefyll yn dda fyna nawr. Mae'n llydan iawn. Yn diwy te. Dwi'n licio Heffer Elgan Evans hefyd yn dydydd. Yn gywir ti hwnt yn diwy. Nice iawn. Dwi'n yn siŵr o gwbl yw dyfan. Ne, mae'n meddwl yn galed am hyn am y cyntaf ail a'r trydydd fel dweud i ni fyd. Wel, agosau i ni at ganlyniad yn y dosbarth. O hyd, dosbarth i Heffrod Charolais, allan o Darw Charolais, dylen ni weid. Mae'n siŵr fod yna warthau glym a glas ag ati yn fam i'r rhain, ond Darw Charolais yw eu tad nhw i gyd yn y dosbarth yma. Greg Willis yn agosau'r penderfyniad, ond mae wedi newid yr Heffer yn yr ail a'r trydydd safle o gwmpas. Felly, Elgan Evans wedi cael dyrchafiad i'r ail safle, a mae wedi bod yn pwyso mesur cryn yn do. Do, fel o ti'n dweud cynt, oedd o'n edrych lot ar Heffer Elgan Evans yn mynd fewn cynt. Mae wedi symud i'r ail safle wan, siw bod hynna di plesio. O, fydd Elgan wrth i fodd. A mae'n Heffer smart, mae'n Heffer dda. A fydd na fwy o newidiadau, dyna'r cwestiwn. Dwi ddim yn credu bydd na. Dwi'n meddwl bod e'n hapus. Mae e'n brasgamu tuag at y stywardiad a godi. Bawd i fyny. Dyna'r canlyniad felly. Elsa o eiddo'r teulu Rowlands wedi mynd â hi yn y dosbarth hynod o gystadleuol yma. Stephen O'Kane yn ei dangos i ac yn wen o glist i glistau. Lwyddiant yma yn y ffair a'r sioe yn parhau. Dyna ni'n gweld Mr Rowlands
perchenog wedi dod fewn at y mewn. Yn wyneb cyfarwydd iawn yma yn Llanelwedd. Elgan Evans wedi un o Geredigion yn ail a'r drydydd wobr yn mynd i'r Alban i ffaith i'r teulu Malone. Felly tipyn o ddosbarth y fan. Oedd, dosbarth arbennig o dde. Allan gyfechiadau fynd i llydd. Ac i Elgan Evans yn ail hefyd, hyffernus iawn. A diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni hefyd, a d'arbenigedd. Diolch i ti dy fan. Diolch yn fawr. Diolch.